Hnub no ces peb yuav mus ntaim pob kws zom ncuav no na, xav noj ncuav pob kws daj no ces peb yuav mus ntaim pob kws zom ncuav. Ntuj, koj mus txog koj ev puas laib ob lub dib los? Koj ev puas laib ob lub dib na? Oo nrog rau koj meej ne. Ua li mas ntxhi mus ces oo xav mus thiab. Pab tsij mus rau roj tid. Saib luag tej yuav mus nws tsis muaj khau mas nws es rau lub kawm hlwb hlwb rau hauv tsev tuaj rau nraum zoov. Nplua nplua maj mam na. Maj mam na. Kev fab heev li. Tuaj ntais pob kws, tuaj txog pem ces kuv lub tsheb tuaj tsis laib nram no ces kuv tuaj ko taw ces dab laug thiab kuv phob thiab kuv me thiab niam hluas lawv cov tsheb tuaj laib ces lawv tuaj ua ntej tag, lawv ua ntej nram teb tag, tuaj ev pob kws mus zom ncuav no na. Kev fab heev. Yuav ua li txiv hluas hais, coj me nyuam tuaj tsuj nroj, me nyuam tuaj coob coob thiab. Nej dua tim tsev tag los? Ua yuav tsaib rov qab ntag yees tuaj li os. Ntais qhov twg auj? Ho yog pob kws fab tiag tiag li os, mus tau ib hlis no tsis tau tuaj li os. Pab ntawd dua tim tsev tag los dua twg tag ne? Ua, tau ib hlis no xwb pob kws fab tiag tiag li. Pob kws puas tau zoo zom ncuav? Kuv me. Tsawb loj tiag tiag li os. Tsawb ces ntxoov pob kws haib tiag tiag li os, tau ib hlis nkaus tsis tau tuaj. Kuv phob twb ntov ntov tsawb nrad. Yog yus niam yus txiv ces tuaj txog ntua yus tej teb ces fab ces luag rho loo liag pab yus luaj ntov tsuag tsuag. Rau txia cov no kuv cog cov dib tag ha, cov dib loj loj yog cov dib pob taub loj loj. Sab tid, koj tsis muab cov pob kws hauv cov hav taub ntais kom tag. Yuav noj dib, me twb de lawv ib pawg zog tod. Me twb de lawv ib pawg zog tod. Tsawb ntau dhau. Twb tsis pom qhov twg. Koj twb de lawv ib kawg zaub no. Zaub tid neb de puas muaj qe taw? Tsis tau txi yom? Tsis tau txi ha. Peb ntais tas kuv. Kuv yeej tsis tau puv kawm li, hnyav dhau. Nce tag npaum no. Me koj tseem noj dib thiab. Ib leeg ib kawg tab sis kuv me tseem noj tau dib, kuv twb noj tsis tau dib. Yog, sab dhau. Me kawg pob kws no. Tsawb yeej txi heev cuag li xyoo ib thiab ntag. Tuaj qhov twg? Tuaj ntws luag teb ntawd. Yuav kho txoj pem me nub nkawd hais mus tawm puag pem qhov peb tso tso tsheb. Koj ntais ces ceev koj laib kawg koj thiab na. Tsheb kawg, tsheb lub pom ntawd laib kawg. Tsheb mus txog pem qhov kev nkhaus, peb tuaj tod tuaj tig los nkhaus ces tsheb ntawd rov qab los tom no ces mam tsheb ntawd puag pem. Ob niag pem li kawg zaub zog thiab los. Nag twb tsis ev kawm sab. Nag ev kaum lub los. Ho hlua hauv tsev hauv twb muaj sab. Hmoob tuaj muab peb tej txhuv hauv no ua mov noj tuaj pw tib ntxig. Es nplooj ne? Es nplooj ne? Tsis yog, hais peb de nplooj qhwv ncuav. De qhov twg pab? De ntawm teb no los mus txog pem tsev mam mus de. Tsis nplooj tsab los mas. Ua zaum kiag ces puab kiag qab. Pes txog ces ib co hlais ces. Mej yuav mus txawj deb, mej yuav mus deb ntshe. Nais li na. Yog koj, ntshe peb taug kev tsheb. Nplooj tsob tshwv zoo nkauj dua, puab tsis tawg li. Thaum ib, ntuj, kuv xav ntim qhov twg, kuv twb ntim ntawm koj ntim ntag, koj rov qab ntim ntag tsam hais. Ib lub tsheb peb leeg, ib lub tsheb peb leeg mas muaj ceem tas. Me cas koj tseem thauj thauj kuv li rau koj lub. Koj li, kuv lub maj mam ev. Tej lub loj tiag pob kws. Ob hnub leej twg nyiam kuv tuaj pab kuv ev. Leej twg nyiam kuv ces yuav tau npaj nrab qaum thiab npaj tuaj pab kuv ev. Hla qhov ntawm koj pab. Lawv mus tim tsob tauj khaub rhuab tid tav tos lawv lub tsev mas tsheb pem tab sis yeej nce tsawv thiab tod. Tauj khaub rhuab tid, tim tsob qhau tiag. Los kiag qhov no, tsheb kiag ntawd, tawm kiag tid, tsob qhau tid. Txiv hluas hais tsis ntau na ha. Hais ntau tsawg. Kuv tus txiv hluas ib kawg pob kws ntsia nce toj, kuv phob ib kawg ntsia thiab. Dab laug ib nta hnab twg ib hnab, me ib kawg thiab ib leeg ib kawg pob kws nce toj. Nyob tom peb na, thaiv tsev noj mov. Peb kom thaiv, kom tuaj. Rau kuv tsis tuaj fais tshiab, yog kuv lub xub fais tas, kuv tuaj fais tshiab. Thaum ub nyab yaj wb mus fais teb es los mas, es txog pob kws pub lug. Tab Niam, yuav nyuaj los kuv phob ev kiag kuv phob lub tas lub tuaj nroj ntawd pes nqus kiag tej ntxuav kiag zeb ces peb mam zaum kiag mas. Rau koj peb ntxaws mus ntxuav zeb ces na. Tej ntxhais yuav khaum los tej ntxhais hauj lwm txog txog. Tias ua cas tsis no, teb ces kam no kom npij nyiam peb mus npij nyiam ces. Neb mas hais kom tau ntxuav zeb. Ntxuav zeb tau na. Ntxuav zeb tsis pub pw zos dab tsi li na. Qhov yog lub niag zeb ntawd cov pw zos laib tsev no, xyoo no thaum yuav noj peb caug tsis coj pes zaum puag qhov twb tsis laib ev los. Twb tsis laib ev los peb niag Vam Thoj txhua cav ev los. Lub nrad laib os, lub me neeg zoo nraug zaum qhuav. Yog los lub twg cov pij twg thaj muaj zeb los tshuav tas. Lawv ua na lawv twb muab tshuav tas. Ib pog hais rau kuv tias, ib pog hais rau kuv, kuv dag pog tias tau noog yog kuv kam muab muag muab muag rau kuv. Lub nram xa nas los teeb qhov, lub nram xa nas. Tsis no hu lub ntais ntawd ntsia ntsia niam ntsia zeb. Ces peb tsis muaj lub cav li, nws txoj hu lub yom. Nws txoj hu lub zaum tsis laib os. Laib ces cav. No twb mus peb yuav lub yam ne yom. Neb peb phob thiaj lam txaj ib lub mas ob lab tsib. Ob lab ntawd ces peb phob tias li no, li no tsis tau muaj nyiaj nqa tuaj. Thauj koj lub los zaum li. Koj lub zaum laib. Zaum laib. Laib. Ua laib mas phob lub me. Neb twb mus txog tid neb tsis nrhiav tsheb los. Nqa pob kws rau kuv. Tau me, tau ib tug zaum laib tsis. Tau me, tau lub dab me. Tau lub dab me nws zaum laib tau zaum laib no. Os, neb ob tug ntxuav na, hu cov ntxuav pov tseg sab ntxuav ntau lawm. Mus pem kom aib nyob thoob cov tuaj pw ntxhuav pob kws na ha. Kuv li twb tau ib zaug los ho. Es tas no me li tsis puv thiab tiag. Ho ces ces tus koj ntsis tes tus. Pom los yog ne. Mus koj rau nws ib pliag koj tsev noj kiag los. Tseem muab nqa coj cev kiag rau nws ib pliag nws qab plej. Pom pom me. Pom mas ob saum no me. Ua ntxi le, pom pom mas. Ob tsuj lawv daim kab npwb tag. Nqa hnab pob kws los koj me. Nqa ntau los puag qhov twg es rau nqa hnab pob kws los. Niam, muab daim nplooj koj puag hauv av, lawv nqa hnab pob kws los. Nws muab nws puag tom laj noj ncuav tsis nyuaj. Niam, kav liam niam, nyaj twb puag daim ntau. Sab tod thiab me. Muab daim txhaws sab tod. Tso sab pem no. Txawb sab pem no ntawm koj. Es pem tsev tuaj ho. Twb tsis tso pob kws zom tas li. Nej cov yuav noj ncuav kav tsij los zom. Zom ib xyoo no twb noj ncuav. Nej cov yuav noj ncuav los zom. Kuv mas tau kuv zom mas kuv tsis tau noj dua na ntev dhau. Txiv hluas koj lawv niam, tsawg xyoo no koj tsis lawv noj txiv hluas los? Tau 20 30 xyoo no tsis tau noj puas yog txiv hluas? Kuv thaum peb niam pog twb tsis tau xiam lawm, nws mus nyob Thaj Ham, nws mus txog thaum 2005 los 2004 na. Koj nyob Thaj Ham koj mus thaum ob phav li cas? 2006 koj ntawd tas. Cov no qab dua thiab qab mos dua yam me yam. Tej mus thaum 2006 peb tau kawg ntawd peb tseem. Lawv tsis muaj neeg tuav koob rau kuv. Peb tseem zom zeb. Lub pas tas yeej hov thiab. Ua ib hnub no ces zaj no nyuam qhuav lawv zom no xwb na, zom pob kws na. Nej tsis tab li yom? Ces li ntawd los? Nyaj yuav tsis yog yaim, nyaj leeg lub los yog. Lawv ib nta thoob hauv. Ua li kiag koj zom kiag ib xuab moos. Tso tshuav ib nta hnab liab tid. Ua li ntawd kiag. Tus laus nyob pem tsev tos. Koj saib tias tus laus nyob pem tsev tos na. Tus laus xav tias cas pheej tsis txawj los kiag, tus laus tuaj txog qhuav qhawv twb ua tsis laib qhov twg. Kav ib hnub nkaus lawm, tag kis no thaum peb mus thaum 6 moos 7 moos na, me nyuam yaus ces coob tiag tiag li. Txav deb pem no tsis nti koob. Taiv kawg. Me nyuam yaus tus twg tus tsis kam yoo li no na, tus twg los tus yuav noj no na. Hais tsis poj niam ua mas cov ncuav no na. Thaum peb tsis xuas diav los xuas diav txeej txeej peb thiaj xuas tes. Nqa kiag nrog nkawd cib pem. Ib hnub ces li no. Ntuj, nws nqa li ntawd mus ces txog tod tsis pais tas los mas. Nws mam coj pais ua nws thiab mas. Zoo li no los yeej tseem nyoog. Ntim ces ntim nyoog kiag. Nrhiav lub nab yam loj. Nrhiav peb lub nab yam loj rau nws ntim, ntim nqa mus txog tod ces nws mam puab nws ob peb lub tod cub tod na. Tsaus ntuj ntais 8 moos 9 moos no mam li los puab. Cub rau cov lauj kaub no xwb na, cov ib lauj kaub hauv lub qab no mas muaj lub tog zaum nyob hauv no lawm. Khaub ncaws mas muab tso hauv no. Ib lauj kaub tiam sis mas hauv qab ho muaj lub tog. Tos tau xwb. Saib nplog las no los. Ho kov me twb thaij. Ho taum, kuv me twb taum lawm na. Kuv me qhov no ntshe tseem tau ib lauj kaub thiab yom. Tsis hais leej twg li, kuv li leej twg li ho sawv daws li. Sawv daws li. Thaum ub lawm, yeej yog kuv tsis tuaj nrog meb ces yog meb tib leeg, yog kuv tuaj pab meb ua ces kuv tib leeg nrog meb ua num no kawg. Tab sis cas txij nkaus li kuv meb tuag tag kuv cia li qaug zog, yeej tsis muaj ib zaug tias zaum no kuv yuav cia li nrog lawv ua tau num tiag tiag ib zaug li os. Ces qaug qaug zog, ces nkees ua na. Meb puas tau laib na los? Laib ces muab nws pov ib pliag los. Kaj siab coj mus rau dej rau lub lauj kaub no. Ho nti nws koj. Tsis muab cov niag kua, kua no tom mus qhov kub npua ntshe kua cas. Ho txog pob no kaj siab. Tsum na ha. Peb tsaws ib tsum, tsaws ib tsum ntxiv thiab. Kaj siab txhob muab taus koj mas. Tshuav kuv me wb ob leeg, lawv cov pw tas li.